Arkan Armi loi Bormar hókumotor lorai óiye de hoyek mac óiye de, yá cúru óiye, aijjó bidaya. Yar age honó lorai cúru no. Lorai cúru óiye de dui ek mac óiye de. Tóile dui ek macor bútore lorai óiye ar híyan tará azad ói zaibo buli ar tuáñre ek bosóror bútore, só macor bútore hone hoiye tuáñre hotá híyan? Añára hoi fari de hondilla, honó ekkán decór bútore dec ekkán alok óito saile 70 bosór lorai gorí baade manúic ín kamiyab no. Bormar hókumot hoóde íba cóñço hoóño no, ar dhoóñr ekkán hókumot, kuwót ola hókumot, Bormar fúañre Sin asé, Bormar fúañre Rusiya asé, tóile eto boro ekkán kuwót ola, taháluf ola dec ól asé de re. Arkan yían tará alok gorí loito saádde óile, foila ekkán sual, awwal sual óile ki bole óile, añárar loi aró Arkan Armir loi honó muahada, honó hagos fottor óiye né? Tuáñrar loi añárar loi mili zuli ar dase Arkan yían loiyum, añára dini zone da, dini koume dase mili zuli táiggum, hókumot goijjum. Hókumot hotá bad do bere. Tuáñraró táito diyum. Hén honó muahada óiye de, hagos fottor óiye de asé né? Hén óiye de óile, tóile añáráttu sisi inda asé, sukor uore aá foribó, tóile añáráttu amfainjor maincóre buzaite aza no man. Kiyólla añáráre bicí maincé ehón eteraz gorér, sual gorér, fusár gorér. Añára taráre juab di no farir. Ar tuáñráttu zendilla hagos fottor asé de óile, Arkan Armir loi añárar loi ekkán muahada óiye, añáráre héçe neselenti dibo bole, hókumot goijjum toijjum no hoiyó, ebbe dorkar nái, hókumot añáráttu ebbe gorá no foribó. Neselenti hísabe, muwatin hísabe añára zindigi gorí faribó buli aré tará añáráre héndilla honó muahada óiye de, onorá loi hagos fottor asé né? Yían ekkán sual. Ar asé de óile tará engori añárar fisá kiyá goijjé, añáráre kiyá hótom gorér, añáráre kotol kiyá gorér, mara dara kiyá gorér, haça dara kiyá gorér, engori hótom goríbolla kiyá kucíc gorér? Yían ekkán sual. Tesara nomboror mazé hítara dec yían azad goillé azad ói zaibou, hén hone hoiyé tuáñre engori tok gorí? Ehón Arkanor mutallek, Arkan Armi loi Bormar hókumotor lorai óiye de hoyek mac óiye de yá cúru óiye, aijjó bidaya. Yar age honó lorai cúru no. Lorai cúru óiye de dui ek mac óiye de. Tóile dui ek macor bútore lorai óiye aré híyan tará azad ói zaibou buli aré tuáñre ek bosóror bútore, só macor bútore hone hoiyé tuáñre hotá híyan? Bormar hókumote eto asanir sáte ítarare dui ek bosóror bútore azadi dibou buli tuáñre hone hoiyé hotá híyan? Héndilla lorai gorédde dec ókkottún húde zano, e hátkana siyasot zane de maincé buzí fare. Decóre esteklal goríbolla buli aró ho bosór lorai gora fore. Tóile ó bái, añára zodi hítarar fúañre miliyaré tarár añáráre azadi dibou, añáráre decót táibolla dibou, en zodi hoódde óile, yían ekkán háfor dhoilla ekkán hotá. Ar yíanor fisé foriyaré añára zodi, añára Ruáingga báiyaindóre zodi taráre Arkan Armir héçe loizai loizai gosái didde óile, héçe fóuj banaibálla hoóidde óile, ziyán rifuzittú ehón añáráre maincé cóta cóti maincé dase telifón gorí aré resala dide aré sisán zanar. Tóile yían añáráte golot gorír fáñlla añáttu héen lager. Ar dusára nomboror mazé Bormar hókumotoró ki añára gom hoitám, ze Bormar hókumote añáráre 70 bosór zulúm goijjé, tarálla buli aró de asé, añára de asé, kuthor mazé bisar óiye. Hítarao añáráre faida goríbou, keéngorí hoiyúm? Taráro to añára honó biccác gorí nofarír. Kintu duniyar mazé ekkán ciz asé, híyan ki buli hoilé, siyasot hoó de íba hámica eddilla no táke. Decór siyasot hoó de íba bodoli zagói. صديق اليوم عدو الغد، عدو اليوم صديق الغد. Ín duniyar siyasot héndilla, moslaha hísabe decór siyasot bodoli zagói. Honó Bormar hókumote Arkan Armi Mog loi lorai cúru goijjé de hétolla, añáráre honó átot loito saán né? Híyan emkaniya honó óine, ar tará zibá nesil dibo hoór, átiyar der hoór, iín honó hásá né óine? Yían onorá moidanot asé de, iín añáráttun aró bicí zaniba. Aññí yó honó híanoré yekinor sáñte hoi no faijjúm. Kintu añárar ekkán mouqif óiye de ki buli hoilé, ze mouqifor mazé aññí de asé hás gorí añárar Moulana Foiyaz Kholil sáb íbaró cúkuriya gorír, Mastor Rocid sáb íbaró cúkuriya gorír, héndilla Mastor Anuar Amerikattú íbaró cúkuriya gorír, héndilla Molla Dil Muhammod Nojumiya íbaró cúkuriya gorír, hás gorí onorár cúkuriya gorír de hondilla. Onorár ze mouqif onorá ektiyar goijjó, yíano añáttu bicí fosón lager. Añáráttu uggúa mustokil de asé uggúa kuwot onsa. Mustokil kuwot, añára Mog loiyó miliyano, añára Bormar hókumot loiyó no miliyaré. Añárar uggúa kuwot, añára en oktor mazé uggúa añára zodi kuwot no zurai de óile, tóile añárar wujudoré añára sámne mustakbelor mazé rai no faijjúm. Tóile añáráttu bicí Bormar hókumot loi miltiyó, Mog loi miltiyó, Añáráttu bicí házar de, bicí hékmotor sañte añáráttu hamoré gorí za foribó. Añárar koumolla mustakbal honnán háir ó, híyan añáráttu gorí za foribó. Añára buzídde hondilla, añárar háir honnán hoilé, añáráttu uggúa Ruáingar kuwót zomon. Samane, tamane, átiyare, tatiyare, fouze, touze, mujahide, tujahide, uggúar asé kuwót bonon, híyan añárálla buli aró ehón de asé bicí zoruri buli aró aññí buzír. Añára zorurot hísabe zendilla estemal gorá foré, endilla estemal goijjón dile. Zorurot hísabe Mok loi milonor mazé zodi añára siyasot munaseb buzódde óile, añárar mustakbalolla añára híkka goijjúm. Bormar hókumot loi milonor mazé zodi añára siyasot munaseb ódde óile, añára híkka goijjúm. No alok toón, añára honíkka loi no millúm. Alok salok añára táiggum en hoilé, alok salok tái fare de endilla ekká kuwót añáráttu bonon nan. Yián de asé añálla buli aró, añára yiánoré ki gorír, bicí zoruri buzír. Toi hétolla yián óilde añárar wujahat nozor. Ar aññí hás gorí de asé Daktor Bocír sáboré hoibó de hondilla, tuñí eto bicí sorgormi loi aró ham no goijjó. Demak, thánda demak loi aró, ekkana bosirot loi aró, ekkana mocuwarar sáñte, dustó ahbabor hotábattára, ar siyasi kissú malumat asé, endilla maincór loi mocuwara gorí aró de asé korar loiba buli aró fáisala gorír, nizor zati de asé korar loi aró, héndilla de asé, hángami cókolor mazé de asé korar loi aró loódde óile, ar añárar koumor zodi hálakot ódde óile, tóile hálakotor mazé, ar de kotolor mazé tuñíyo córik óiba noóibo, hétolla acá goijjóm de hondilla tuñí de asé ham yiánor mazé ekkana hékmotor sáñte ham goró, buzor sáñte ham goró, ekkana durbin loi aró hékmotor sáñte bu'de siyasi loi aró hamoré goró. Hada wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Jihador mosala hoilé, lorai sorair mosala hoilé, inor mazé akser de asé ijtihadi mosala inor mazé. Inor mazé Kuran hadisottú ijtihad gorá foré. Ijtihadi mosala. Hétolla mosala in bicí hótara. Inor mazé zete fáisala di no fare. Ar fáisala dite bicí elomor mazé umuk táa foré. Bála alem ówa foré. Bana bála alem óile dó no, ezzon óile dó no. Inor mazé dui sair 10 zone boi aré. Alemi cókolor mazé zin endilla mosala táke, dui sair 10 zon boro, diyan sairgán fañsgán decór bara bála alem ól boi aré, mocuwara gorí aré, inor de asé fáisala de de. Te hétolla mogor añárar bútore de asé héndilla uggúa honó lojna, héndilla uggúa boro alemor honó lojna nái, ziyánor duara de asé añára honó ekkán koraror ki gorí fari, fáisala gorí fari, héndilla añárattú nái. Tar babujudiyo eçé de asé hodúkka córiyotor mazé asé de hondilla, hodúkka usul ar de kaida asé, usul asé de hondilla, daf'ud darar muqaddam ala jalbin naf. Ekkán tuáñrttú fáida cíz asé, ar ekkán tuáñr nuksan. Tuñí honnán goríba, fáida óde yían goríba né, náki nuksan óde yían, nuksanottú basibálla kucíc goríba? Te córiyotor mosala óilde hondilla, doror nuksan óde yíanottú bason nan an aula, yían age yían gorá foribó. Daf'ud darar muqaddam ala jalbin naf. Ibá uggúa kaida córiya. Ar uggúa kaida asé de hondilla, al maslahatul amma muqaddama ala maslahal khassa. Ekkán óilde ki hoizonor fáida, ar ekkán bicí maincór fáida. Ziyán bicí maincór fáida ó, híanoré ektiyar gorón nan zoruri, hom maincór fáida ó de híanottún aró. Héndilla, ar uggúa asé de ki, ad-dararul kabir wa ad-dararus sagir. Ekkán cizor mazé dhoóñr nuksan, ar ekkán cúñço nuksan. Cúñço nuksan óile híanoré tahammul gorí za foribó, dhoóñr nuksanottú keén goríbolla buli aró basibólla. Héndilla ar uggúa kaida asé, akhafful baliyatain. Yíano bala, yíano bala, yíano musibot, yíano musibot. Ziyán ekkán musibot khofif asé, híanoré ektiyar gorá foribó, dhoóñr musibotottú keén goríbolla buli aró basi táibolla buli. Te inor zodi Kuranor kissú ayat ól saádde óile, Allah Kuranor mazé hoódde hondilla, أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. Khidir alaihissalatu wassalam de Musa alaihissalam razi óite zadde, ere no ekkánoré de asé Khidir alaihissalam hána gorí diye. Kiyólla, amar ta sobob kúlasa buzá zail hondilla, uggúa baccá asé de, baccá íba de asé, zedún sofina asé, no asé, beggúnoré hári hári loi zargói. Tóile híanoré hána gorí kiyólla diye de, hána digire no nizaibólla. Tóile nizor nan dhoóñr doror, hána onnán cúñço doror, tóile cúñço doror nanore ektiyar goijjé, dhoóñr dororottú keén goríbolla buli aró, basibólla buli aró. Hétolla yián to hoódde hondilla, ziyánor duara hom nuksan ó, híanore ektiyar gorón, dhoóñr nuksanottú keén goríbolla buli aró, basibólla. Ibá óilde Kuranor ayat, híanor duara ayat, ibár duara buzá zar hían. Héndilla ar uggúa hadis, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hoódde, Aisha radiyallahu anhare hoódde hondilla, لولا قومك حديثو عهد بالإسلام لجعلت للكعبة بابين. Hóde Mokkar mazé manúic ziín óiye noya musolman. Zodi noya musolman noóito, hóde Mokkar mazé mui doroza diyan goittúm. Hóde ekkán tó góli óito ni, arekkán tó hóde niyóito. Felan Mokkar mazé doroza diyan goijjíl ek zomanar mazé. Mogor híyan ódore nari di félaiye, eçe Kabar bútore góli de manúic íne dikké, héçe bútore asé, baf ekkán asé, naitte asé, geda fusinda hottú, híyan de asé, lamibálla buli ar banair ek zomanar mazé, mogor híyan ódore nari di félaiye. Tóile Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam no gore kiya, noya musolman de tolla. Keén goibo? Hóde Kaba bála laiye eén goibo. Hom maincé noya musolman hísabe, hom buz hom hísabe, hítara de asé, doroza goille bála laiye eén goibo de tolla, híyanottú basibálla buli aró, hítarar hotáttu basibálla, hítarar hom buz híyanottú basibálla buli aró, doroza uddá diyan de asé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame no gore. Tarfor ar uggwá Kuranor ayat, قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل. Zettóma Musa alaihissalatu wassalam Kuhe Turor mazé zettóma giyé, héçe naib banai dille Harun alaihissalamore. Harun alaihissalamor di baade Musa alaihissalam aái saádde de asé, uitará de asé, goru uza gorá cúru goijjé. Toi de asé, Musa alaihissalame Hozorot Harunor dari saiyaré dóijje. Zeceraiyaré, guzuriyaré, gailler, tui de asé no dekós, itaráre mana kiyá no gorós? Ettór mazé Harun alaihissalame zodi, "Ya ibna umma", maar torof de asé, awaz diyaré hoódde hondilla hotá kobul ófanir ya. Tui laile ek maar fua no ni. "Ya ibna um, la ta'khudh bi lihyati wa la bi ra'si", añár matáttu darittu engori no dóris tui. "Inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Israil." Añáttu e hotán dor laiggé de, mana goille, hóde Bani Israil de ektalaf foida de, tui ar bata ektalafot kiyá foida gorí diyos, en hobi buli añáttu hóde dor laiggé de. Tóile ayat ibá de ulama ókkole hóde hondilla, uggwá ummotor dormiyanor mazé ektalafot foida ói, yián dhoóñr de asé ekkán musibot, dhoóñr de asé muckila. Yiánor de asé, Harun alaihissalatu wassalame de asé, cirik gorédde, goru fuza gorédde, yián tuáñra boro buijjé. Hétolla de asé, Bani Israilor dormiyanor mazé ektalafot foida óibolla no de. Tóile hétolla koum hóde ibáre ettefak rakón beci muhim, ektalafottu keén gorón? Bason.